Tere, mina tervitan teid Võru Elupuu koguduses, Eesti Metodisti kiriku Võru Elupuu koguduses, mis on alguse saanud 2. oktoobril 1994. Tavaliselt ikka on nõnda, et enne on kogudus, pere ja siis nad otsivad endale kodu. Meil siin oli vastupidi. Et see hoone on siis kõigepealt kingitud Eesti Metodisti kirikule, Ja siis sündis siia ühel hetkel kogudus. Ja ma arvan, et mõlemad pidid raske. Aga see veel siis sai alguse nõnda, et Võrus oli üks ettevõtja, Koit Kask, kes omas sellist toredat ettevõtte kontorit. Ja ühel hetkel ta sai südamesse, et ta selle kontori peaks kinkima kirikule. Ja selle kõige juures meie jaoks kogudusena täna on Jumala ime see, et see pere, kes oli valmis ja oli otsustanud seda teha, pidi veel otsustama enne. See järgmine otsus nende jaoks oli päris keeruline nimelt. Kuna nad olid ka ettevõtjad, siis Võru linna delegatsioon oli teel Rootsi suurele kokkusaamisele ja nad pidid otsustama. Kas minna koos Võru linna delegatsiooniga ja linnavalitsusega ettevõtluse konverentsile või avada kirik. Ja Koit ütles sellel hetkel lause, et neid ettevõtjate konverentse tuleb veel, aga ilmselt kirikut ma avan elus ühe. Ja ta tegi selle otsuse avada kirik, mitte minna ja see laev, me teame, oli see laev Estonia, mis läks põhja. Koit Kask koos perega teenib täna küll mitte siin koguduses, aga pastorina sellise baptisti kogudust ja meie võime tänada Jumalat elu eest ja tänada selle hoone eest. Siin hoones on aastate jooksul kõige suurem võib-olla muudatus see, et see väike kontor, mis tegelikult oli ikkagi eramu, jäi väikseks ja ühel hetkel, kui siia sündis kogudus, mis kasvas ja laienes, siis Agnes Palo ühel hetkel ütles, et teate, see väike ruum siin on ainult lastekirik, aga selle lastekiriku taha me võiks nüüd juba tulla ka siis nii öelda päriskirik. Ja täna me siis oleme nii öelda päriskirikus, mis võib-olla meie jaoks kõige visuaalselt kõige erilisem on see vitraas minu selja taga, kus me hoiame seda eesmärki Kristust enda silmade ees. See koguduse nimi Elupuu tuleb Jesaja raamatust, kus me ütleme, et see hoone on siin see elupuu, kust saavad elu nii lapsed, nii noored kui ka eakad. Meie koguduse võib-olla paar sellist kõige tugevamat tööharu on palvetöö ja kindlasti ka noortetöö tänases päevas ja sotsiaaltöö. Siin koguduses käib koos palvekliinik, mis siis kohtub ja regulaarselt. Mina ise olen käinud seal palvekliinikus ka kui klient oma väljakutsetega. Ma tean, et seal käib palju inimesi. See on koht, kus tõesti inimesed tulevad kokku ja saavad abi, sest Jumal saab teenida selle kaudu. Samamoodi on siin täieliku tervenemise teenistused. Tulevad laivis siin ja rahvas koguneb, et olla osa siin, kui me Tallinnasse ei jõua. Ja et palvetöö on kindlasti üks meie selline prioriteet. Siis on meil noortetöö. Noortetöö on olnud nii vau, kui mina mäletan algusest peale oikumeeniline. Ehk siis tänases päevas vahepeal oli see kuidagi vaibunud, aga paari viimase aastaga on siis noortetöö hoogustunud, nii et 2 korda 6. Kohtume siin noortega erinevatest Võru linna konfessioonidest ja käime koos. Mina olen kirglik noortetöö tegija ise ja näen, et kui sina avad ukse, siis nad tulevad. Ja nendega koos on väga tore. Ja teile oli meil siin väga kiht. Noorte õhtu lõpetasime rannas, kus pall lendab juba sinna, kus tuleb siis nagu vabandust paluda evangeliseerida ja seda me siis eile noortega rannas tegime. Nii et see on kindlasti üks meie selline väärtus ja kolmas, kus ma näen, et Jumal saab väga ägedasti meie kogudust kasutada, on siis sotsiaaltöö. Meie Võru koguduse all töötab Toidupank. Ja Toidupank on siis täiesti eraldi seisev asutus, kus meil on omad töötegijad,
kes panustavad täna jagades sadu pakke abivajajatele. See töö järjest suureneb. Tänases päevas kogu selle tõttu, mis Ukrainas on, on see mitmekordistunud. See ei ole ei esmaspäeva, teisipäeva, kolmapäeva töö, vaid see on tegelikult seitsepäeva nädalas töö, kus korjatakse toitu, kus pakitakse toitu ja kus jagatakse toitu. Ja me oleme hästi tänulikud meie töötegijatele, me oleme tänulikud vabatahtlikele, sest ilma vabatahtlikite me seda tööd ei suudaks teha. Nii et need on nagu sellised põhilised tööharud, lisaks siis pühapäevastele jumalateenistustele, kus me siis pühapäeval saame kokku, et teenida üheskoos jumalat, saame kokku erinevates vanustes. Minu jaoks on alati olnud see silme ees endal, aga kui kogudusel, et mina ja minu pere me teenime üheskoos issandat. Nii et meil noored teenivad kaasa, lastel on alati kindel koht. Isegi kui on üks laps teenistusel, siis ta on väga õiges kohas. Ta ei tohi tunda, et ta ei ole oodatud siia, vaid et tal on oma kindel koht koguduses. Meil on laste jutlused ja meil on siis ka laste töö. Ja mulle veel võibolla meeldib selle juurdeehituse käigus on loodud nõnda, et laste toast saavad lapsed näha alla kirikusaali. Et nad ei ole eraldatud kuhugi, vaid nad näevad, kui see igatsus ikka peale tuleb, siis saab ülevalt koruselt aknast vaadata, mis all toimub ja mida ema ja isa parasjagu teevad. Nii et ma arvan, et see selline märksõna täna meil on tõesti see selline ühtsus, erinevaid generatsioone kaasav selline ühtsus, et me tõesti oleme erinevate generatsioonidena üheskoos ja tegutseme üheskoos. Ja mis näitab ka võibolla seda, et nelipühi, mis meil siin oli, on alati meie koguduse selline perepäev. Et me saame kokku koguduses, et võtta uusi liikmeid, sellel aastal võtsime kaks uut liiget vastuvõru kogudusse ja see järel on pidu, sest et see on meie koguduse pidu, kus meil on alati väga kindel roll on kõigil. Ja nad peavad tundma ennast, et nad on perekonna liikmed, nii lapsed, nii noored kui ka eakad. Ja eakatel minu südames on ka eakad ja üldse inimesed, et kõnele minuga on selline eakate osadusgrupp, kus siis tuleb nagu kõneleda, et siis me siis saame ju jagada kõike seda, mis meie südames on, kohe koormad saavad kergemad ja siis me saame jagada seda koormat palves Jumala ette ja minna natukene kergemana vastu sellele, mis meid ees ootab. Lisaks võibolla, mis on veel tänase päeva väljakutse, on mitmekeelsus, nii et meil on iga pühapäevaselt ka Ukraina perekondi, kes meil siis käivad. Mina ei valda venekeelt, aga küll on tore, et on võimalik jutlus lihtsalt läbi Google Translate'i tõlkida ja mina annan paperkandjal neile siis venekeelse jutluse, mida nad saavad siis lugeda. Nii et kuidagi selline elupuu, mis on siis meie koguduse märksõna Võru elupuu kogudus, on olla sillaks. Olla sillaks Jumala ja kogukonna Jumala ja meie oma perekondade erinevate põlgondade vahel ja toetada üksteist, julgustada üksteist, et me jõuaksime Jumalale lähemale ja tunda seda, et me ei ole üksinda. Miks kõik, mis vanuse grupis me oleme või sotsiaalses grupis me oleme või keele grupis me oleme, et teenida üksteist parimal viisil, aga ikkagi ainult Jumala abiga. Ja tere tulemast Võru metodisti kogudusse!